Akşamları bu şekilde bir şıkırtı sesi duyuluyor arkadaşlar. Ben smoklardan şüpheleniyorum da. Isınınca kesiyor yalnız bu şıkırdama sesini. Çalıştırdığımızda olmuyor tabii. Tekrardan özellikle 4 numaralı silir. Bunun yanığı var büyük ihtimalle. Hayırlısı. Üst kapak açılmayınca da bir şey diyemiyoruz. En yakın zamanda bunu yaptırmam lazım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Delikler iyiydi. Bir daha at delikleri. Ya orada soba yoktur ya. Motor arkalanmasaydı oraya yanıklıktan mı yakardı? Gitten de yakalım o. Sen kendini buraya. Hepsini yakardı. Şurada mı abi? Babama ya. Babama da der de. Kaç para? Yoksa olmuş diyor. Hadi lan abi. Akif hadi. Şu ok yönleri şey tarafına mı geliyor usta? Böyle Yöne geliyor. Şu havalandırma valfi mi? Yağ havalandırma mı? Ne bu? Yağmış. Yani şurada.